Selamat pagi anak-anak, apa kabar hari ini? Kabar baik? Terima kasih. Untuk memulai kegiatan kita hari ini, pembelajaran kita awali dulu dengan doa bersama. Kita berdoa menurut agama dan kepercayaan kita masing-masing. Berdoa dimulai, berdoa selesai. Barangkali anak didik kami ada beberapa yang belum kenal dengan saya, jadi saya memperkenalkan diri. Nama saya dari Yono Sinaga, mahasiswa UT semester 8. Bapak mau mengecek kehadiran kita, anak didik kami. Apakah ada teman anak didik kami yang tidak hadir pada hari ini? Semuanya hadir? Terima kasih. Oke, jadi belakangan ini cuaca cukup dingin karena musim hujan, tetapi walaupun demikian Bapak berharap kita tetap semangat dalam mengikuti pembelajaran ini. Adapun tema pembelajaran kita pada hari ini yaitu tentang peristiwa alam yang terjadi di Indonesia karena ulah manusia. Adapun tujuan pembelajaran kita hari ini adalah melalui mengamati gambar yang ada di media flipchart nanti, anak didik kami diharapkan bisa mengidentifikasi bagaimana proses terjadinya peristiwa alam. Peristiwa alam yang akan kita pelajari hari ini adalah peristiwa alam yang terjadi karena ulah manusia. Alam semesta ini adalah ciptaan Tuhan yang Maha Esa yang harus kita pelihara, kita jaga, dan harus kita lestarikan dengan baik dan benar. Apabila kita memanfaatkannya, memelihara, menjaga, dan melestarikannya dengan baik, maka alam akan memberikan manfaat yang besar kepada kita manusia. Begitu juga sebaliknya, apabila kita memanfaatkannya tetapi tidak ada pelestariannya, akan menimbulkan kerusakan di lingkungan. Saya mau bertanya dulu sama anak-anak. Pernahkah anak mendengarkan kebakaran hutan? Iya, pernah. Hutan merupakan tanah yang luas yang ditumbuhi oleh pohon-pohon. Di dalam hutan itu merupakan tempat penyerapan air dan merupakan tempat yang mengandung oksigen yang paling banyak. Hutan juga merupakan ekosistem darat yang terbesar di dunia. Sekarang kita perhatikan dulu gambar yang ada di media flipchart ini. Apa-apa saja ulah manusia terhadap alam yang sebenarnya itu merupakan tindakan yang tidak benar dan tidak patut untuk dicontoh. Antara lain adalah ini. Pertama, pembakaran hutan. Pembakaran hutan umumnya seperti di lingkungan kita masing-masing, sekitar kita, mungkin untuk pembukaan lahan pertanian. Lalu yang kemudian adalah penebangan pohon. Ini umumnya adalah tujuan untuk, seperti di gambar ini, adalah tujuan untuk keperluan bangun rumah dan lain sebagainya. Yang kemudian juga pembukaan hutan untuk lahan ataupun membuat suatu perusahaan atau industri, yang hal itu akan menimbulkan hutan menjadi gundul seperti ini. Itulah yang ulah manusia. Tadi yang kemudian juga selain itu tadi ada juga ulah manusia, apa itu? Membuang sampah secara sembarangan. Sekarang coba kita bayangkan, apabila ekosistem darat terbesar tadi kita rusak seperti yang digambar tadi, apa yang terjadi? Ayo, coba nih kami ada yang bisa menjawab? Iya, silakan. Andi, apa? Banjir. Yang lain? Irfan, apa? Longsor. Iya. Yang terjadi adalah terjadinya longsor, sehingga ini akan merugikan terhadap kita manusia dan juga semua makhluk hidup yang ada di sekitar sini. Begitu juga dengan ini adalah banjir, sungai meluap karena datang hujan, pohon-pohon yang ada di pegunungan sudah ditebang sehingga tidak bisa lagi menyerap air. Inilah jadinya, akibatnya akan terjadi peluapan sungai sehingga sampai banjir seperti ini. Inilah dampaknya. Lalu selain itu juga hal lain yang akan disebabkan oleh karena kerusakan alam adalah peristiwa alam adalah terjadi
terjadi kekeringan. Terjadi kekeringan karena kemarau. Akhirnya akan terjadilah hal-hal seperti pada gambar ini. Sampai hewan pun mati karena tidak mendapatkan air minum karena kepanasan pada waktu musim kemarau. Selain itu, kita manusia juga akan kesulitan mendapatkan sumber air. Seperti di pegunungan ketika pada musim kemarau, daerah-daerah perbukitan terkadang susah mencari air padahal sudah di perbukitan, seperti pada gambar yang tadi. Lalu yang kemudian juga kerugian yang kita akibatkan adalah bagi para petani akan gagal panen. Tanaman yang mereka tanam juga pastinya tidak akan memberikan hasil yang memuaskan karena tidak ada air pada musim kemarau. Selain itu juga kita lihat pada gambar ini, tanaman singkong sampai layu seperti ini. Jadi sekarang anak didik kami, kesimpulannya adalah sebagai makhluk hidup haruslah kita bisa melindungi, menjaga lingkungan sekitar dengan melakukan perawatan, perlindungan terhadap lingkungan. Maka manusia akan menuai hasil yang baik, karena manusia, tumbuhan, hewan merupakan satu kesatuan yang saling membutuhkan. Semua melangsungkan kehidupannya dengan saling membutuhkan satu sama lain. Membantu menjaga lingkungan adalah salah satu yang bisa dilakukan manusia. Manfaat di atas tidak bisa kita dapatkan jika kita hanya diam dan menunggu. Jadi akan lebih baik jika mulai sekarang kita lebih memperhatikan dan menjaga lingkungan, karena setiap yang ada di sekitar kita pasti akan mampu mendukung kelangsungan hidup. Manusia tidak hanya sebagai penikmat dari alam tadi, tetapi juga harus sebagai penjaga. Manusia harus bisa mensejahterakan makhluk hidup lainnya, harus bisa menjaga dan melindungi alam. Jadi kesadaran harus dibangun mulai diri sendiri. Jika ingin kita merasakan manfaatnya, maka kita juga harus berkorban untuk menjaga dan melestarikan alam. Demikianlah pokok pembahasan kita pada hari ini. Bagaimana anak-anak, apakah sudahkah dipahami pembelajaran kita pada hari ini? Terima kasih. Kalau sudah dipahami, sekarang Bapak akan memberikan tugas untuk anak didik kami dan akan dikerjakan di rumah. Jadi tolong supaya ditulis pertanyaan. Pertanyaannya adalah, amatilah peristiwa alam lainnya yang terjadi di lingkungan Anda karena kerusakan alam, serta contoh hal-hal yang pernah dilakukan di lingkungan sekitar Anda untuk menjaga ekosistem alam. Saya ulangi, amatilah peristiwa alam lainnya yang terjadi di lingkungan Anda karena kerusakan alam, serta contoh hal-hal yang pernah, kalau belum jangan dibuat, yang sudah pernah dilakukan di lingkungan sekitar Anda untuk menjaga ekosistem alam, yang sudah pernah dilakukan untuk menjaga ekosistem alam. Sudah jelas? Oke, baik. Kalau sudah jelas, silakan dikerjakan di rumah nanti malam, dan supaya dibawa juga penyelesaiannya, jawabannya pada pertemuan kita selanjutnya. Demikian pembelajaran kita pada hari ini. Jadi kita tutup pertemuan kita, pembelajaran kita hari ini dengan berdoa bersama. Tolong Arif supaya membuat doa penutup kita, pembelajaran kita. Oke, terima kasih kepada adik kami si Arif yang sudah menutup pertemuan kita dengan doa penutup. Jadi saya Bapak mengucapkan terima kasih kepada anak didik kami. Semoga kita pelajari pada hari ini bisa kita pahami dengan baik dan kita lakukan nanti dalam lingkungan kita sekitar kita. Demikian pertemuan kita hari ini. Selamat pagi untuk anak didik kami sekalian. Terima kasih.